Hola chicos, perdón. Hola chicos, yo soy Paula y hoy vamos a hacer juntando mis slimes. Aunque solo tengo 3 miserables slimes, este es como el mejor porque este lo hice con pegamento Helmers o no sé cómo se llama, el de la vaquita estadounidense. Este lo hice con detergente, pero vean, o sea, tiene todo el detergente ahí. Y este es comprado. Bueno, vamos a comenzar. Como pueden ver, aquí tengo un mini platito. Mini platito. Pero es súper chiquito, no como los de los otros youtubers que tienen un platote. Bueno, huele este raro. Vean. Bueno, no voy a echar todos porque me voy a quedar pobre. Entonces aquí voy a echar, pero un poquito, vean. Poquito porque soy muy tacaña, amigos. O sea, si algo quieren saber de mí es que soy demasiado coda y tacaña. O sea, no sé. Entonces aquí tengo el segundo, que le voy a quitar todo eso como el detergente y lo voy a aprovechar para hacerme otro slime. Déjenme aprovecharlo. Bueno chicos, aquí tengo pero un poquitito de detergente. Pueden ver que es súper poquito y lo tengo en esta mamilita. Entonces, este es el slime más feo que he tenido hasta ahorita. Vean, o sea, ni siquiera se estira. Voy a echar un poquito. Y no, o sea, el que más me va a doler va a ser el que hice con el otro pegamento Helmers. Este es el que hice. Y este sí se estira. Este sí huele rico. Tiene un poco de brillito y... Era crunchy, pero un amigo le quitó todas las bolitas. No sé de dónde se tomó todo el tiempo para quitárselas. Pero yo, bueno, aquí ya tengo los 3 slimes súper chiquititos. Y es difícil revolverlo. Entonces aquí ya estoy como tratando de revolverlos. Ya casi, amigos, ya casi. Vean. Entonces ahorita voy a echar un poquito de agua para como, no sé, como aflojarlos. Y ahorita los vemos. Dedito con slime. Amigos, esto no funcionó nada. Vean cómo quedó este slime. O sea, lo único que le da elasticidad es este otro. Vean, para nada. Obviamente no voy a guardar esto. Vean mis manos, están enjabonadas por el detergente de los slimes. Bueno, ahorita voy a tirar esto y nos vemos para la despedida. Amigos, al final no decidí tirar el slime y lo guardé con el feo. Ahí está. Bueno, gracias por ver este video y las locuras que hago. Suscríbanse, denle like y comenten qué quieren que hagamos para el próximo video. Adiós.